Բարև բոլորին, բարի գալուստ Տայթուղադիկ, ձեզ հետ եմ ես Արմանը եւ Call of Duty Modern Warfare Remaster խաղը անցնում եմ։ Որը բանալիքստը Snake-ը խորիրու ու որը շեն կանում արա բայց դզերից։ Պերֆեկտ։ Ու ծառին չհակնեմ, կարող ենք կրակենք էլ, հա։ Տիկներ։ Մի տարմասի ու դիտի տրուպ, հա, չկա։ Այն արդիկով նոր են ալիքում, ասեմ, որ տեսալուակները ժողթ են, դուշ են գալիս ամեն օր, 20-00-ին, ճապատ, կիրակի օրերի մինտեր։ Ինպես, բարեջան ուղթագրվում ենք, իսվում ենք, ու բնականաբար ամեն օր, լայք կոմենտով սպասում ենք, որով երթանոտ էլ կա։ Նոր տեսալուակ, ես մերենց հական ես, ոնց է։ Լո, անգստացակ կարլա։ Արդյո, նումես ինչ խապել եմ խապում նարա։ Գնարցի ինք, դսես պայց էվեկտա։ Ուի է։ Գնացինք, որ այս ինչ առագությունա, այս ինչ առագությունա։ Արա բստրեն որնա, այս ամա ծարեն էլա վրես արա։ Արա այս ինչ ա կատարվում դսես պայց։ Ու դիթրնենք, ջան։ Չասանք։ Չջոգի, բայց խի չասանք։ Վելար էլ է։ Վրսրան է։ Բայց խի չասանք որ։ Եկա, եկա, տղեք։ Եկիս ծաղպրնաց ենք, եթե որը բայն չահանցնենք, ծար չլին, հատիպ, հեսան որը սինչ առագություն, այսը բիտի թրնից, եվ չկա, ճան եմ ասը, ոյ դզիրից, ուրա վերտալով չեմ տերնում, այդ ես էլա, մեզի պրկեցին, Հուսեց իրոք կայվ էր, լավ են, բերամշակ էլ խաղը։ Ինչ տեղանանք, որ խառը բաներ ախոսում, ես ակ ասի կոնքրետ մեր միսյան, Մասկվա։ Арчка. Этот Макаров ведет собственную войну вне всяких правил. Он не побрезгует ни пытками, ни торговлей людьми, ни геноцидом. У него нет идеалов, нет чести, нет террориста, Галиас. Он проливает кровь за деньги. Погов террорист. Вот теперь это твой друг. Тебе лучше не знать, во что обошлось твое внедрение. Ահա, մեզի մծրեր են Մակարովի թմի մեջ, սենց ասաց։ Հիմա ապտի Մակարովի հետ լնենք, արջչկա։ Ատո տերորիստա, հաստատ լաբաներ չի անում։ Չէ, կիպիրովքի ձեներ է գալի։ Էլի մենք ենք, Ջոզեֆ Ալենն է էլի։ Ա, ասում է ռուսերեն չխոսակ։ Մակարովը ասեց ռուսերեն չխոսակ։ Արա ջոգում ես տերոր ենք անում։ Ու պտի ձև բրնենք, իպր ռուս չենք։ Որը ես չեմ կրակի այդ մարդկանց, ուսով են արա։ Եմ կրացրա գանգը թափեմ արա։ Արա ջոգում ես մտելեն ինչը, տարգվի ցենտրը ինչը։ Ավիալինիա, հա, բանա, այրոպորտա, մեն անդը գրաց էր, սլետովեց, հա, դրա հետև իստ պետ ենք, ես չեմ գրակում, որը լնա երա մեղք են արա, որը նիշ գրանատ էր արա, հա, դուք եք կցում, սրանք ձերները բարցրեն, որը խպում են արա ձերները բարցրած մարդկան,
Oder haben sie wieder Kicker Pumara? Kirill, Lev, Viktor. Was haben wir geschäftig? Wir haben gerade Zinke sind schon. Wir haben schon Samek. Lars hat jetzt gedenken, Zinke ist halt Lev noch. Я чем крагом, Фредерик. Мы с просто галсом следовать за Макаровым. Рассалим хапу меня, яра. Соба, книжный магазин. Кого хэнце спайри мали раз, жугу мэс у раз, кэси чутэ нас, эм вор асмэр карас бананэс. Масэрка вор бэсам. Тяжелый ахос, кэчэ. Karas propusta sara lena ima ale vach bel. Mas it mart ara de label is. Shere kan ara. Alen de na ara ki samer rangats ara. Oy kis ba. Amuras mer tsaner bana. Yes chem khpe vorish makin. Ancho boknem ape dimatsi. Ներող ես չեմ կարա ոչ իմանանը Իչ վայնանա մարցրանց գանգը թապյարը Ասեց էլի սկզբից որ միսաներկա կարաս պրոպուս կանես էթա Անք ես մանարը Կրանատա լիվտի մեջ գնաց Հակ ուլը նայա Որա լիվտը գնաց գետ Սովքեր են ալասրակ Դանք եմ մշկի ծարա, բայս չէ, որ խպեմ անստտ Անձիկա, խմիսյան կավարդվի Մի դա մորան մենք, որ Միսյան կատարվեր Արա լնայ, արա, իմ արվեսով են, արա, արա լնայ, այք, արա Արա իրոք դաժան աղբեր Արա քոր, ամի ես, արա լստեր նայ արա, լենի Արա ուգում ես ես ինչ են արա, արա լստեր նայ արա Արա պուջուր էրեխը բանա, բայց լավ, ապա շոգ մեկ պուջուր էրեխա չկա հողորդ Այդ արմով էրի լավա Այն Նու պրավերի ծարաց է, նա Ում բդի, ես պտի խպեմ պարտոդի Սլետվեց զամակարվում, նա Ես չեմ խպեմ մարդ Աշխտում, նարվես չապ չխպեմ Արա պոլիս մոլիս է, նա իշկան են ավկվեն դե Այդ ինչ են ուզում անեն, այդի չեմ կարմիրակը Իրոտ, ես տեղով կետա Հաբայց ոնց կցում բրում եմ պարտադիր արնելու խպել եմ Եմ բերկո ար կարասում մեկ էլ եմ չոր սամեք, հա? Արա, արա, լնդեն է Հաբետի խպում է, չէ խպում է, արա խպում է նձի Հայլա կոտեր էր, դետ ենց տեն, տո գնա է բապշե Ելի խպեմ մղպեր, ոչ եմ մերնելու Այդ ծելից է գոլվը որ դուտ Դամ զա չիլեշկի ուրա Հեմ տենում նուրջ եմ ասում Հոտ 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 Արա լրիկ պատերազմ այողորդ լուրդ եմ ասում, լորի չոտքի թույն բեսապ թույն մտացած խաղա Ստամ զեցի լեշկ է, չեմ տենում լուրդ եմ ասում Ավ, տարո ետար Արա, արա ես ինչ խպել եք խպեմ Պայտակ չեմ է ժոգում որդության խպեմ Արանքներից պիկսելով պտի խպեմ, արա Ալու գնաց մատել, ուպա Լավ նետ Ալու դեսրանց ոնց խպես
Und zu Lava bauen. Ladile. Are Kasse, Mann. Genau. Gut. Ora, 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 ist ein schönes Animal, manche. Tatike. Ups, gut, schon mehr, ne? Schon mehr, ne? Tatike in Schwindel. Hör, ara, da bist du so gut zu der Skade. Kappe gerade mit dir. Hier ist der Regime, sir. Wir uns halt nochmal gar nicht mehr. Besagte Busse haben echt das. Oh, da spawnen, spawnen, spawnen. Wir sind schon. Oh, sind spawnen, ne? Marques. Marques. Was ist denn bei Sabel der Arme da? Merde. Oder läuft Bauter erstmal. Was ist der Making Tessa? Oh, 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 Ich habe einen Gelchen gehabt, ich habe einen Gelchen gehabt. Ich habe einen Gelchen gehabt. Ich habe Stinch. Не стрелять. А, да, на пахнет. Ну, шевелитесь, машину. Да, Макар. Мотаться, да, Джо Гидора. А есть? Это еще не подарочек. Ора хапец он зях был. Если пали дары. Американец думал нас обмануть. Ора Джо Гидора. Ja, Jogi, du spast auf gar nicht. Nein. Haben wir einen Gast, und sich ein Pinker ziehen. Ich habe keine Idee, wo das Amerikaner sind. Es gibt ja nicht keine Idee, nein. Haben wir einen Gast, und sie im Armin genommen, ins Gnomen, und jetzt haben wir mehr. Und Amerika zu ihm. Und man tat es mir, wo Amerika zu kennen war, nach Aeroport, gerade. Wo ist der Makar auf Nähe? Sag mir das, dass er gekriegt hat. Joseph Allen, oder Joe, gib mir Spaß, darf gar nicht sagen, ich tue dir nein. Okay, Kissbahn. Макаров первым нанес удар. Und он уничтожил тысячи людей на своем пути. Только мы знаем, что это был Макаров. Но теперь нам никто не поверит. А мы кидем, как Макаров на РБС, чем карапацинка. Rio de Janeiro? Alejandro Rojas. Не знаю такого, сэр. Рисовки, да? Он же Алекс Красный. Он стоит за этой атакой. Алекс Красный? Он становится причиной ярости целого государства. А это значит... Это наш ключ к Макарову. Кесар драбрабды танк, вор Макаров им пали танк. Аска танк. Кихто. Бес ту иначе асак, вор. Besser darf sie auch jetzt auch. Hallo, wo? Охота. Ghost, номера те самые. Вас понял. Сообщник Рохаса появлялся? Никак нет. Машина останавливалась дважды, объекта не видно. Так она снова остановилась. Оставайся на связи. А вот и он. И похоже, эти ребята совсем не рады его видеть. Ghost, у нас проблемы! Problem mit Husk, ja. Ложись, ложись! Ora, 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 mir ist er gekommen. Ich bin da nicht.
Halt die Lage zahl, ne? Ja. Ist schon gelski. Das ist die Parke, ich glaube, ne? Chastri da ist schon gelski, Katar. Контроль в типарке, а? Вас понял. Сообщник Рохаса появлялся? Никак нет. Машина останавливалась дважды, объекта не видно. Так она снова остановилась. Оставайся на связи. А вот и он. И похоже, эти ребята совсем не рады его видеть. Ведь скрыться экран, и что это? Парк, да? Ложись, ложись! Ложится, это да, все. Друг, за ним, да, вы совсем. Владительчика, давай. Ой, слушай. Трабаш? Ори. О, пах, ну, это с этой трабашем. Ер, да, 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 да. Ори, сейчас калтар в уме. Ори, сейчас таракция на электро. Переулок, куда? А, смотри, спанек, тиран. Живой опять. Вот с ногу. Ara votim, ti bi šuta se ić. Nič ima najvinši smjelan kamica ten smerni. Da, treba moraš prica do bantove, votim kakam, da. Eka, eka. To bi vinči od smjelan kamic ganga tva pijeni. Votim, arčka, votim. Drva, raper. Čem spane, hoskem tane. Эй, санкам, чем спани? Роуд, стреляй! Ногу! Нога вон, арсте. Топим вот, чем ты выверен. Ара, так кадрац по тирнер вот, это минимум. Роуд, танжем, э? Перемитый и Ройс, и найди следы Рохаса в трущобах, он направлялся туда. Все, асма Рохасинг тек. А, асма сгушкельник, краки, люд, ликом артмуртка, гражданский. Na, tot kraken, kto sa chcel ven. Ora, sucha kata. Oj, kizman. Sviđi za krušenu. Ora. Up, up, up. Ora, krušenu je len. Opa, aj, sucha kata. Bez jes... Ovo, cer. Ora, hapi nach, ver. Ljavneš. Čo je vinčo haka, o rada ne. Da, vrkaj ne, a reka se. Vrkaj. A čo, kto je sa vedela? Ani ste isk sen kára čo tar. Kje chtot nere kruš nere nele, nele? Es milion caka na? Či že čem džogum paj tak? Kje ara, es milion caka nče. Ура, карак, кех ты гна. Горы стоит, аля. Оп. Ура, сынча, катарвум. Ура, сасара, гражданский нери. Церв, ален, там ведь жогу мы с караком. Оп, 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 оп. Ура, сынчи мечем кингему. Один чанем рожь, я ранен. Ora, ora, ora. Hangi ist? Ora, bez Winchester. Müssen wir ein Pochem, ist der Kalaschit, ist ja. Ora, ich sehe Stere, mein Geist. Was ist mir auch, tschö? Opa, ora, ich sehe Schen an, ich sehe Schen an. Ach, ach, ach. Du, du, Rutschipag, wa? Че, да, учитывается, ну. Барта, иду к барта. А ли то есть? Арис, ты кех. Арис, синчен, а не маях, пирар, а сен сванскер, не. Арис, че я гав, сан? Skala schnell hoch, ich gerade, Kamera. Oh, das ist so schnell. Oh,
Alla, angst, angst. Fuhr, ist ich die Pirkschat. Alla, sag du, lecki Zerzenka. Fuhr. Und so bin ich schlauer drüben. Alla, tschöre, das Schurschat, ja. Alla, Granat, alla, Granat, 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 der ist fallet, ne, alla. Alla, besam Schat, ein Nachher, achte. Gut, ich arme, ich schicke dem Jod. Alla, Hank ist. Sag jetzt, ja, Kala, Schat. Nein, nein, Lava, oder in die Chuppe ist Karako mit eins. Lauf, tschüss, du, oder? Oder Kizime, jo. Oh, Pop. Koch, knack, Granate, Tech. Aber, sag, der Rar ist nicht sehr kala, Schatz, hä? Op, spawning, spawning, champ gar nicht mehr, da. Oder Schad Bartha, ja, Lurja Maka. Mortum in Konkret. Warte, Kiris Granate, Wabschete. Oder ne Kani Okuparite. Stein, nachher. Oh, alles, ich kann Granate Touriste. Oder ich den Schabak gehabt, sondern mit den Sense. Ah, Cheats? Den er gar nicht, Ulrich. Oder ist er gekehrt? Zack, da, komm mal da. Schöner Rüben, Mala. Alte Magi. Das ist der Crash Danski. Alla, wird die Crash Danski. Mir hat Crash Danski Kara. Das ist das Mal, mein Gott, seine Gurgrozet. Da war ich noch Jusik, Karam, weg, Karam. Oder ist es der Arankis Granaten gezogen? Angst. Oder Lurry? Vater, das man kann drüben, Lurry. Oh, komm, es wurde zu einem Smartka. Richtig, Angst. Es kann. Oder ich nicht schade in den. Ich hab eine Granate, die ist sehr schön, Mann. Ich hab eine Uhr ins Porzen. Ara, ab. Ah, die Jogi hat die Arachi Grajdanski nicht mehr spawnen. Ara, das sind's. Eli, Vatschi. Zaki, Meli. Warte, der Terre Kinchek ist der Ptein mit Karmen, die da. Alle, Angst. Wo. Oh, das ist die Penker auch, komm, ne. Oh, wo der Ritz, ne. Oh, Granate. Oh, ich kann eine Granate, ne. Chimera, ne. Die Heli Granat, kusch. Aha, Lava, Kurze. Oh, den Schad da, komm mal. Oh, Schad, jo. Was ist genannt? Lade, Kurte, den Namen. Ihm senkt halt, warte, Chi. Hey, David. Lass mal, mach mal, Kosmes. Oh, Salat, das ist mein Kirch. Oh, das wäre eben ein Elbonserkanal.
Oder wohl Mitte ist der Winter will, ja, mehr hat Winches drauf. Schaut Lava, schaut Lava. Und so ist der. Oh, wow, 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 wo angehst. Wo das? Granate ist gut. Wo ist der? Gute, gute, gerade ich, der da ist ein Stagian-Missier. Haben wir da Nervis für das? Ah, ist der Rang jetzt halt sehr gerade. Diese Spüle. Oh, wacht so an das Sohn. Genau kommen. Oh, Angst. Hat keine Kala schnell aus, hat die Perizade gar nicht. Och, och, och. Ach, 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 Ara, ich nicht Granate. Du, ja, sind Granate ist mir, Ara. F, bei dir sagt mir, ich sag mir mehr mit. Ay, Kisper. Lar, was soll denn das denn? Sieben Bilder da. Ich gehe dann wohl auf den Granat weg, aber im Headshot auf den Drammer. Das ist auch gerade im Champion. Was ist der? Schon der. Oh, da läuft schon du. Oh, das sagt mir mehr für. So, wenn er da, der hat schon gerade. Beide schon, ja, weil. Maniak im Jess. Bruder. Bruder, der ist schon, Alter. Bruder, Kirch, da ist der. Aber das ist schon nicht so einfach. Genau, Kohle gekriegt. Ich habe keine Ahnung, was das hat. Das ist sehr rund, sehr geil, ich habe den Badraum gewechselt. Aus. Oder, oder, oder. Solid dieser Griffen. Oh, eine Granate mit Pulimet erstmal. Grüßen jetzt gut. Oh, der Inchan im Gess, Alter. Schakatalon, war er RPG, mehr RPG, nicht als es kann. War er sich spart, oh, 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 Kisanere. Der Sieg ist, der Sieg ist. Ich tick mich. Ah, nicht dabei. Ach, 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 mehr Rank, ach, Bär, Can. Barzer, so los, nicht zählen, jetzt habe ich gehört. Jetzt hätte er gekriegt, die Art in der Arm. Das wäre da. Jetzt ist er ganz da. Jetzt wird es wohl, Araste. Kirch, du wohnst hier der Terminatze. Oder wurde das jetzt gepumpt? Ah, sind?
Ach, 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 spannend. Spannend. Oh, der Schatzschatten, nicht durch Schatzschatten. Schön gerade. Oh, der Lur schön gerade, Martin. Jo, das ist Schatzschatten. Oh, das ist Jo, komm, ich geh da kein Part, der ist mir wohnsam. Oh, ich bin Bart Kara, besser Bart Kara. Ah, Roger. Meister ist Kies, ja. Ures. Ara kapa me mach ber, kap im hiç kapa vaseng. Ոնց եղա որ? Տեսա գորե ֆարի. Ora so. Նատոր թե ջոգի որդից խփին ինձ. Դաժան արա նատոր դաժանը. Հələ մեկնում եք դու եկալ եք խաղացեք նոր խոսակին. Ну, я считал, что да. Ах, ах, ах. Сейчас цирк гранат не ра. Ора, бьогу мэс вордут, пиксели цэм караком, ора. Скакан патерас, мис скакан. Ora ich noch Sniper rufe und hab mal ein Drama, aber das riskiert ja auch keine Stunde. Du siehst es, Urek. Ciao, Pudauva. Ora, ora, gehst du kicht. Ora, helle Lembrodi. Tu war es, sieh schon gerade auf, Mara. Ora stegel macht, hä, man sagt. Ora, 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 Angst. Lauf, lauf, lauf. Genau. Ah, der Kasse. Wir sind kaum zu rein, nur das. Frage, Stegel ist so dran, Kara. Genau, sieh. Или как? То вон шкан асма. Шкан узес асма. Ганга, ганга, да? А, здесь то граната траки. Джога, мы кишкан шатан, йор. Ну, кестей не так. Ара, роха си хей. Ара, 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 лав чек, ара. Корас, корас, корас. Ангист. Ара, си в тажан терен кенгеме. Угол, угрелев. Поднимайся наверх, хешта асэлэ кранстэ анэлэ атага. Ара, сича катарвун. Ора, чэн анэрн, мадэ пилёт ара, хеште карст. Кех ты пил. Ах, ах, ах. Ара, дэ данаков хапим, и марэв хапим астэд. Шпарта ара, илок из масса. Ах, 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 ах. Гарри кехт. Рохас и хевне манице, ара. Урек, ара, сахат е кексте, ара. Чем я карм хоса марли? Али кара?
Это ценяк, наверное, здесь хрен. Так, что тас? А, ручи, сава, танек, тук. А, да, сам. Вот так. Лава, лава, лава. Танк гараж, мец бартится, наверное, в СД. Схалтеры, качаем его. Чего? А ранькомов ты их карара. Ара, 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 лав, чувствую. Ара, ку. Ара, лендена, вереве, а чуйте дзена гали. Это быстрее, быстрее, лав, и сад. Стыдзена гали, ара, ахар. Керан, керан, инц. Керан, инц. Ара, вор дуд здесь, это сахманай. Ор, сички, идем же, орт. Алло, сенс, бар, тут сумма ряради. Роха, сесе? А, смачи, кракес. Не видите меня, опять, кинкамес. Арчика, ты сам, керан. Ирок патер размакан и радуется, ну, ирок сенса. Ара, сенса, калтара. Ара, найсахта, верит, шенки, кришна, вид. Ара, сенса. Сидок барт, сенс барт, але, не рекле, ишка не гало. Рупай так ты джогу мен ворту сен краку мамоту. Ну мек ворде ли сен краку маса. Ишка ранат, ранат. Мэри лярай кехт. Ара, сюда, карангара, арманчанду. Просто чем же гумур в деле? Я не тадрицу не ров. Ара, веса, веса. Ара, сюда, черта, вольна, ара, это хоскчи. А смотри, кракет. А лаве саса мангер джанара. Ара чукидем жорт. Барта, илюк барта. Микиш микичен гараж. Тум байц экек. Айсте га бартенг. Айс масе. Мисум кшау накин киро кета кркира. Вонцен кейс маса аснелем. Ту камена каре вуре жорчан чек мораным лайкери. Инкернелет кисфелю масин дзэс. Эт инчпес мишди эсэй армана. Аджо уцюн дзэс.